Angela, ma va, ma no te vorè mia che el to Pierpaolo el te moi parché, vero? O xe un oco? Beh, se no l'è un oco, l'è un pito, par perderse drio na Pai cusì. Bongiorno, signorine. Oh, eco un altro. Par caso, gavìo visto la Gina? La me Gina! La to discreta! Xe pena ndà via, ea e tuta so lengua! Se a xe pena ndà via, alora a me sento zo! Parché a xe tuto ancò che a me fa piegare i soi! Eco, eco, Vito, ga rason a Gina, cusì bisogna tratarli i omeni. Ah, ti te sito senpre comandà da to mojere. Ma cosa credìo che sia ea che comanda? A semo noialtri omeni, i paroni! Oh, Fulvio, a te ga sentìo? A semo noialtri che le comandemo! Sta tento, Piero, che mi tegno conto de quel che te disi. Sta badare, seto, Fulvio, noialtri le done a le tegnemo par la cavesa! Le xe le nostre schiave, noialtri le done le dominemo! Fulvio! Fulvio! Varda qua dove che l'è, che se sente in giro a fameje! Vanti casa, movete, che ghe xe ancora un mucio de sui da pienare! Movete anca! Oh, Fulvio! Ma noialtri le done a le dominemo! Mi lo so, ma a xe ea che no lo sa! Ciao Piero! Come xe sta storia che voialtri me tegnì par la cavesa? Ah, iero drio schersare, no? Ah, iero drio tore in giro Fulvio! Sentìo come che el cala la cresta? Te vedi che a se rabia deso? Sicuro che me rabio, no so mai se te schersi o no. Ma te go dito che iero drio schersare! Basta! Voialtri omeni, si solo boni tore in giro, si solo boni de fare scherseti. Varda qua che bei schersi che fasì, eh? Insoma, cosa ga la vostra amica? La ghe vien de traverso? Varda, asa stare che un po' proprio no xe giornata. Te xe morto el gato! Va via! Te morso, va! A te go dito de lasarla stare che no xe el momento. No ghin poso pi de voialtri omeni! Te gavevo dito, te gavevo dito che te fasevi rabiare, ti si anca ti, come che altri, no te capisi gnente, vergognete, va, eh! Sito contento deso che te ga fato rabiare? Ah, xe colpa mia se ea se inibia come i sucoi? No te sè gnente, tasi prima de parlare, no te lo ga mia insegnà? Ah, no te volè mia dire deso che so stà mi a farla rabiare, dime piutosto cosa che ghe xe soto. Robe de done. Ah, e cusì alora spiega tuto. Robe de done inamorà. Ah, l'Angela se ga inamorà. Speta che lo sa so pare! Ti prova a parlare che me faso insegnare de la Pigneta a far caponi. No, calma. Mi taso. Basta che te me conti. Gheto in mente el guardiacacia? Ostria, che magna osei a tradimento, eh? Eco, quel xe el moroso de l'Angela. Eh, no, i ga fato presto a inamorarse. Ma va là, cuco, che xe da un toco che lo conose. Ah, deso capiso. L'Angela se ga catà el moroso, ciò, lu el ga un bel lavoro. Ma quale bel lavoro che l'è disocupà? L'Angela ga el moroso disocupà. Ma quale moroso che l'è ela che ga puntà i oci doso? Adeso capiso. L'Angela no la ga pi el moroso e xe ela che se disocupà.